Gözlerini açıyorsun ve ilk fark ettiğin şey sesin olmayışı. Tam anlamıyla hiçbir ses yok. Kulaklarında hafif bir çınlama bile duyabiliyorsun çünkü etrafında işleyecek başka hiçbir şey yok. Antarktika'da uyandığında dünya senin için durmuş gibi hissettiriyor. Ama durmamış aslında. Sen sadece onun en yavaş, en sessiz köşesindesin. Çadırın naylon kumaşından süzülen ışık garip bir şekilde mavi tonlarda. Güneş ufukta asılı kalmış, ne tam doğuyor ne tam batıyor. Saat sabahın 5'i olabilir, öğleden sonra 3 de olabilir, fark etmiyor. Yaz aylarında güneş hiç batmaz, kış aylarında hiç doğmaz. Şu an hangi mevsimdesin bilmiyorsun ama gözlerinin önündeki ışık, sanki buzun içinden geçerek yumuşamış, tüm renkleri süzülmüş bir beyaz. Uyku tulumunun içinde hareket etmeye çalışıyorsun. Kolların sıkışmış, bacakların uyuşmuş. Gece boyunca vücudun en küçük enerji kaybını önlemek için kendini top gibi yapmışsın. Uyku tulumu kalın, pahalı, modern bir ekipman olsa bile Antarktika'nın 40 derecesinde seni ancak hayatta tutacak kadar koruma sağlıyor. Gerçek bir sıcaklık değil bu. Sadece ölmemeni sağlayan bir tampon bölge. Nefes alıyorsun ve akciğerlerin acıyor. Hava o kadar soğuk ki nefes aldığında burnum içi yanıyor gibi hissediyorsun. Ağzından çıkan buhar anında donuyor. Uyku tulumunun yaka kısmında ince bir buz tabakası oluşturuyor. Bu buzu her sabah kazımak zorundasın. Yoksa gece boyunca nefes alıp verirken oluşan nem, uyku tulumunu içten dondurmaya başlıyor. Çadırın dışında rüzgar yok. Bu garip, çünkü Antarktika'da rüzgar her zaman vardır. Katabatik rüzgarlar denen bu hava akımları, kıtanın merkezindeki yüksek buzullardan aşağıya doğru sürekli iner. Ama şu an, belki de bir mucize olarak, rüzgar durmuş. Bu sessizlik seni rahatsız ediyor. Çünkü rüzgar olduğunda, en azından bir şeylerin hareket ettiğini biliyorsun. Ama şimdi, bu sessizlik içinde, sanki dünyanın geri kalanından tamamen kopmuşsun. Uyku tulumundan çıkmak için kendini zorluyorsun. İlk hareket en zor olanı. Vücudun buna karşı direniyor çünkü uyku tulumunun içi, vücudunun ısıttığı tek alan. Dışarısı ise buzdan başka bir şey değil. Ama işemek zorundasın. Ve bu, Antarktika'da her sabahın en büyük sorunu. Çadırın içinde bir kap var. Plastik, geniş ağızlı, hijyenik olmayan ama şu an senin en değerli eşyan. Çünkü dışarı çıkmak, pantolonunu çıkartmak ve 40 derecede işemek, sadece rahatsızlık değil, ciddi bir sağlık riski. Donmalar saniyeler içinde gerçekleşiyor. Etini, derinizi, herhangi bir açıkta kalan yerinizi. Çadırın içinde diz çöküyorsun. Hareket yavaş çünkü giysiler kalın. Üstünde 3 kat kıyafet var. En içte termal iç çamaşırı, ortada polar kazak ve dışta su geçirmez, rüzgar geçirmez bir tulum. Eldivenler, bere, boyunluk. Ama şu an bu dar çadırın içinde tüm bu giysilerle hareket etmek berbat derecede zor. Kaba işedikten sonra onu çadırın köşesine bırakıyorsun. Buzun üzerine dökmek istiyorsun ama dışarı çıkmaya henüz hazır değilsin. Önce su içmen lazım. Su, Antarktika'da altın değerinde. Çünkü etrafın tamamen buzla kaplı olmasına rağmen içilebilir su yok. Buzu eritmek zorundasın. Ve bunu yapmak için enerji lazım. Gaz ocağı, yakıt, zaman. Çadırının köşesinde küçük bir gaz ocağı var. Yanında metal bir kap ve birkaç buz parçası. Dün gece topladığın bu buzları sabah suya dönüştüreceksin. Ocağı yakmak için kibrit arıyorsun. Parmakların hala uyuşuk ve hantal. Eldivenleri çıkartmak istemiyorsun ama kibriti tutmak için mecbursun. Eldivenini çıkartıyorsun, bir saniye sonra parmak uçların acımaya başlıyor. Hava gerçekten çok soğuk. Kibriti çakıyorsun. Alev, çadırın loş aydınlığında küçük bir ışık kaynağı gibi parlıyor. Ocağı yakıyorsun ve mavi bir alev, metal kapın altında titremeye başlıyor. Buzu kapın içine atıyorsun. Şimdi beklemelisin. Buzun erimesi uzun sürüyor çünkü Antarktika buzu normal buzdan farklı. Daha sıkı, daha yoğun. Binlerce yıldır bastırılmış, sıkıştırılmış, kristalleşmiş. Beklerken, çadırın içindeki diğer eşyalarını kontrol ediyorsun. Bir torba kuru gıda var. Bisküviler, çikolata, kuru meyve, yulaf ezmesi,
Bunlar yüksek kalorili gıdalar çünkü Antarktika'da yaşamak için günde en az 5000 kalori yakıyorsun. Vücudun sürekli ısı üretiyor, sürekli titriyor, sürekli enerji harcıyor. Bir gün yemek yemezsen, vücudun kendi yağlarını yakmaya başlar. 2 gün yemezsen, kasların erir. 3 gün yemezsen, düşünme yeteneğin azalır. 4 gün sonra, donmaya başlarsın. Ama şu an yemek yok, gıda torbası neredeyse boş, son bisküvileri dün akşam yedin, şimdi sadece birkaç kuru meyve kaldı ve bir avuç yulaf ezmesi, bugün bunlarla geçineceksin, yarın için plan yok. Çünkü Antarktika'da, yarın diye bir şey pek de anlamlı değil. Suyun kaynaması uzun sürüyor. İzliyorsun, başka yapacak bir şey yok. Alevin mavi ışığı, çadırın kumaşına hafif gölgeler düşürüyor. Dışarıda hala sesler yok. Rüzgar yok. Kuş sesi yok. Çünkü Antarktika'da kuş yok. Hayvan yok. Böcek yok. Sadece sen varsın. Ve buz. Su sonunda kaynar. Metalik bir ses çıkarıyor. Köpürüyor. Ocağı kapatıyorsun ve kupana dolduruyorsun. İlk yudumu aldığında ağzın yanıyor. Çok sıcak. Ama sonra sıcaklık boğazından aşağı iniyor ve midende yayılıyor. Bu, günün ilk gerçek sıcaklığı ve inanılmaz derecede iyi hissettiriyor. Sıcak suyla birkaç yulaf ezmesi karıştırıyorsun. Lezzetsiz, hamur gibi bir karışım oluyor ama yiyorsun. Yavaş yavaş, metodiklikle, her kaşığını sayarak. Çünkü bugün yiyeceğin tek sıcak yemek olabilir. Midene bir şeyler koyduğunda, vücudun hafifçe ısınıyor. Termoregülasyon, sisteminiz devreye giriyor. Metabolizma hızlanıyor. Bir süre için, soğuk biraz daha az acımasız hissettiriyor. Kahvaltıyı bitirdikten sonra, dışarı çıkmak için hazırlanıyorsun. Bu uzun bir süreç. Eldivenleri giyiyorsun. İlk önce ince eldivenleri, sonra kalın dış eldivenleri. Bereni başına çekiyorsun, yüzünün tamamını kaplıyorsun. Sadece gözlerin açıkta. Güneş gözlüğünü takıyorsun. Antarktika'da güneş gözlüğü olmadan dışarı çıkmak intihar girişimidir. Kar körlüğü denen durum, birkaç saat içinde görme yeteneğini tamamen yok eder. Güneş ışığı, beyaz kardan yansıyor ve gözlerinin retinasını yakıyor. Çadırın fermuarını açıyorsun. Dışarıdan gelen hava anında içeri doluyor. Soğuk değil artık, bu farklı bir şey. Bu, acı veren bir soğuk. Nefesini kesiyor, göğsünü sıkıştırıyor. Ama çıkıyorsun yine de. Çünkü çadırın içinde kalırsın çok uzun süre, çıldırırsın. Dışarısı, gözlerini açtığında sonsuz bir beyazlık. Ufuk çizgisi yok. Gökyüzü ve yeryüzü birleşiyor. Aynı renk, aynı ton. Her şey beyaz. Bu monotonluk zihnini yanıltıyor. Uzaklık algını bozuyor. Bir kayanın 5 metre mi yoksa 5 kilometre mi uzakta olduğunu söylemek imkansız. Ayağa kalkıyorsun. Bacakların hala uyuşuk ama yürümeye başlıyorsun. Karın üstünde yürümek, kumda yürümek gibi. Her adım batıyor, her hareket ekstra enerji gerektiriyor. Ama yürümek zorundasın. Eğer hareket etmezsen, kasların kasılmaya başlar, kan dolaşımın yavaşlar, soğuk sana nüfuz eder. Birkaç adım atıyorsun, sonra durup etrafa bakınıyorsun. Kampın nerede olduğunu hatırlamaya çalışıyorsun. Dün, buralarda bir işaret bırakmış olmalısın. Bir kayık, bir bayrak, bir işaret direği. Ama etrafta hiçbir şey göremiyorsun. Sadece düz, sonsuz buz. Belki rüzgar işaretleri silmiştir. Belki sen yanlış yere bakmaktasın. Ya da belki hiçbir işaret yoktur. Çünkü Antarktika'da insan yapımı her şey geçici. Yürümeye devam ediyorsun. Hedefiniz yok. Sadece hareket etmek istiyorsun. Vücudunuzu ısıtmak, kanınızı dolaştırmak. Bir süre sonra nefes almak zorlaşıyor. Havanın oksijen oranı normal ama soğuk hava akciğerlerinizi büzüştürüyor. Her nefes boğazınızı yakıyor. Yavaşlamak zorunda kalıyorsun. Durup geri dönmeye karar veriyorsun. Çadırına. Ama bir sorun var. Çadırını göremiyorsun. Etrafınıza bakıyorsun. Her yana. Ama o küçük yeşil çadır ortada yok. Panik yapmamaya çalışıyorsun. Sakin kalıyorsun. Belki biraz daha ilerlemişsindir. Belki geri dönmelisindir. Ama hangi yön geri? Ayak izlerine bakıyorsun. Karın üstünde hafif belli olan bir iz var. Takip etmeye başlıyorsun.
İzler seni doğru yere götürüyor. Birkaç dakika sonra çadırını görüyorsun. Küçük, yeşil, rüzgarda hafifçe sallanan. Rahatlıyorsun. Ama bir gerçeği de kabul etmek zorunda kalıyorsun. Antarktika'da kaybolmak çok kolay. Ve kaybolmak, ölmek demek. Çadırına dönüyorsun ve içeri giriyorsun. Fermuarı kapatıyorsun. İçerisi dışarıya göre daha sıcak ama yine de soğuk. Uyku tulumuna geri giriyorsun. Vücudun titriyorsun. Soğuk kemiklerinize işlemiş. Isınmak için kendini sıkıca sarıyorsun. Gözlerinizi kapatıyorsun. Belki biraz uyuyabilirsin. Belki bir süre sonra rüzgar döner ve bir şeyler değişir. Ama şimdilik sadece bekleyeceksin. Çünkü Antarktika'da yapılacak tek şey budur, beklemek. Saatler geçiyor. Belki 3 saat, belki 6. Zaman kavramı burada anlamsız. Güneş hala aynı yerde. Işık hala aynı tonda. Uyuyor musun yoksa uyanık mısın tam olarak bilemiyorsun. Bir ara gözlerinizi açıyorsun ve çadırın tavanına bakıyorsun. Kumaşın üstünde hafif bir birikim var. Kar mı yoksa nem mi anlamıyorsun. Elinizi uzatıp dokunmak istiyorsun ama eliniz ağır. Kımıldamak istemiyor. Midende bir ağrı hissediyorsun. Açlık. Dün yediğiniz birkaç bisküvi ve bu sabahki yulaf ezmesi artık etkisini kaybetmiş. Vücudun enerji istiyor. Gıda torbana bakıyorsun. Kalan kuru meyveler. Elma dilimleri, belki 3 veya 4 tane. Yiyecek misin yoksa saklayacak mısın? Bir iç tartışma başlıyor. Eğer şimdi yersen, yarın ne yiyeceksin? Ama eğer yemezsen, bugün vücudun yeterince ısınamayabilir. Kararsızsın. Sonunda bir elma dilimi alıp ağzına atıyorsun. Katı, soğuk, tatlı, çiğnemek zaman alıyor çünkü donmuş. Ama sonunda yumuşuyor ve yutuyorsun. Midene inerken küçük bir rahatlama hissediyorsun. Bir tane daha yiyorsun. Sonra duruyorsun. 2 elma dilimi. Bugünlük bu kadar yeter. Çadırın içinde zaman yavaş geçiyor. Yapacak bir şey yok. Kitap yok, müzik yok, arkadaş yok. Sadece sen ve düşünceleriniz. Düşünmeye başlıyorsun. Neden buradasın? Nasıl buraya geldin? Bu yolculuğa nasıl başladın? Belki bir bilim adamısın. Antarktika'da araştırma yapıyorsun, buzulları inceliyorsun, iklim değişikliğini ölçüyorsun. Belki bir kaşifsin, kutup noktasına ulaşmak istiyorsun. Ya da belki sadece maceracı birisisin. Dünyanın en zorlu yerinde hayatta kalmanın nasıl bir duygu olduğunu merak ettin. Ama şu an neden burada olduğun önemli değil. Önemli olan nasıl hayatta kalacağın. Ve hayatta kalmak için en önemli şey ısınmak. Gaz ocağını tekrar yakıyorsun. Bu sefer su yerine kar eritmek istiyorsun. Kar, sudan daha hızlı eriyor ve içilebilir hale geliyor. Çadırın dışından bir avuç kar alıyorsun ve kapın içine atıyorsun. Karın erimesini izliyorsun. Beyaz, pürüzsüz bir yüzey, yavaş yavaş şeffaf bir sıvıya dönüşüyor. Bu süreç, meditatif bir etkisi var. Sadece izliyorsun, düşünmüyorsun, aklınız boşalıyor. Bir süre sonra, kar tamamen ermiş ve sıcak su elde etmişsin. Bu sıcak suyu içerken, vücudun hafifçe rahatladığını hissediyorsun. Sıcaklık, içten yayılıyor. Parmaklarınız, ayak parmakların, hepsi hafifçe canlanıyor. Kan dolaşımın hızlanıyor. Bu küçük anlar, Antarktika'da hayatta kalmanın sırrı. Gün ilerliyor ama nasıl ilerliyor, anlayamıyorsun. Güneş hala aynı yerde. Işık hala aynı. Ama içinde bir şeyler, zamanın geçtiğini söylüyor. Belki vücudunun iç saati, belki sadece sezgi. Ama bir şekilde akşamın yaklaştığını hissediyorsun. Akşam Antarktika'da pek de anlamlı bir kavram değil. Çünkü karanlık olmayacak, güneş batmayacak. Ama yine de uyumak istiyorsun. Vücudun yorgun. Açlık, soğuk, yalnızlık hepsi seni yıpratıyor. Uyku tulumuna giriyorsun. Bu sefer belki daha kolay uyursun. Belki yarın bir şeyler değişir. Belki yemek bulursun. Belki yardım gelir. Ama belki de gelmez. Belki de burada bir süre daha kalacaksın. Aç, yalnız, soğukta. Antarktika'nın sessiz beyazlığında sadece sen ve düşüncelerin ve yavaş yavaş uykuya dalıyorsun. Çünkü başka yapacak bir şey yok. Bu ilk gün sadece bir başlangıç.
Antarktika'da yaşamak, günlük bir savaş. Her sabah uyanmak, küçük bir zafer. Her gece uyumak, bir sonraki güne umutla bakmak. Ama şimdilik, sen sadece dinleniyorsun. Yarın, belki yeniden yürürsün. Belki bir işaret görürsün. Belki bir şeyler bulursun. Ya da belki, sadece bir gün daha hayatta kalırsın. Ve Antarktika'da bu yeterli. Gözlerini kapatıp derin bir nefes aldığında, başka bir zamanın seslerini duyabilirsin. 1911 yılının Aralık ayı. Roald Amundsen adında bir Norveçli, tıpkı senin gibi, Antarktika'nın ortasında uyanıyor. Ama o, bir çadırda değil, bir kar evinde. Ve yanında 3 arkadaşı var. Helmer Hansen, Sverre Hassel, Oskar Wisting. 4 adam, bir köpek kızağı ve güneye giden belirsiz bir patika. Amundsen'in sabahları seninkine benzemiyor. O, programlı bir adam. Her gün aynı saatte uyanır, aynı rutini takip eder. Ama bu sabah farklı. Çünkü bugün, Güney Kutbu'na sadece birkaç kilometre uzakta. Ve eğer hesapları doğruysa, bugün tarihe geçecek. İlk insan olarak, dünyanın en güneyindeki noktaya ayak basacak. Ama uyanırken, Amundsen'in aklındaki ilk şey zafer değil. Açlık. Midesi gurulduyor. Dün gece çok az yedi çünkü erzakları azalıyor. Köpeklerden birini kesmek zorunda kaldılar. Hayvanın eti donmuş ve sert. Pişirmek için yeterli yakıt yok. Çiğ yemek zorundalar. Amundsen, bu etten bir dilim alıp ağzına attığında tükürme isteğini bastırmak zorunda kalıyor. Ama yutması gerekiyor. Çünkü enerji olmadan yürüyemez. Ve yürüyemezse kutba ulaşamaz. Kar evinin içinde 4 adam sessizce hazırlanıyor. Kimse konuşmuyor. Konuşacak enerji yok. Sadece ellerini ovuyorlar, botlarını bağlıyorlar, eldivenlerini giyiyorlar. Dışarıda köpekler havlıyor. Onlar da açlar. Dün gece kızaktan arta kalan kemikleri yediler. Şimdi hareket etmek istiyorlar. Beklemekten nefret ediyorlar. Amundsen kar evinin kapısını açıyor. Dışarısı her zamanki gibi beyaz. Ama bugün rüzgar var. Katabatik bir rüzgar güneybatıdan esiyor. Yüzüne çarpıyor, derisini kesiyor. Ama Amundsen umursamıyor. Çünkü rüzgar onun için bir arkadaş. Rüzgar hareketin işareti, hayatın işareti. Kızakları hazırlamaya başlıyorlar. Köpekleri koşuma bağlıyorlar. 16 köpek, 4 adam. Kızaklar ağır, içleri erzak ve ekipmanla dolu. Ama köpekler güçlü. Sibirya köpekleri, soğuğa alışkın, dayanıklı. İlk komutla kızaklar hareket ediyor. Yavaşça ama kararlıca. Yürümeye başlıyorlar. Amundsen önde, pusulayla yönü kontrol ediyor. Diğerleri arkada, kızakları itiyorlar. Kar, ayaklarının altında gıcırdıyor. Her adım, binlerce yıllık buzun üstüne basıyor. Ve her adım 1 metre daha güneye. Saatler geçiyor. Güneş gökyüzünde asılı kalıyor. Amundsen saat başı durup pusulayla pozisyonlarını kontrol ediyor. Enlem 89 derece 45 dakika. Sonra 89 derece 50 dakika. Sonra 89 derece 55 dakika. Kutba yaklaşıyorlar. Ama Amundsen'in yüzünde heyecan yok. Sadece yorgunluk. Bacakları ağrıyor, nefes alışverişi zorlaşıyor. Rakım 3000 metre. Hava incik, oksijen az. Her adım ekstra enerji gerektiriyor. Ve enerji vücudunda giderek azalıyor. Öğlen civarı dururlar. Pusulaya baktıklarında bir şeyin farklı olduğunu görüyorlar. Enlem 89 derece 59 dakika. Sadece 1 dakika kaldı. 1 dakika yaklaşık 8 kilometre. Amundsen ekibine bakıyor. 4 adam gözlerinde aynı ifadeyi taşıyor. Yorgunluk, açlık ama aynı zamanda bir kararlılık. Kızakları bırakıyorlar. Sadece köpeklerle yürümeye devam edecekler. Daha hızlı hareket edebilmek için. Amundsen cebinden küçük bir Norveç bayrağı çıkarıyor. Arkadaşları da kendi bayraklarını çıkarıyorlar. 4 bayrak, 4 adam ve önlerinde Güney Kutbu yürüyorlar. Sessizce ama hızla. Kar ayaklarının altında gıcırdamaya devam ediyor. Köpekler havlıyor, onları takip ediyor. Ve bir süre sonra Amundsen duruyor. Pusulaya bakıyor.
Enlemi kontrol ediyor. 90 derece güney. Tam nokta. Dünyanın en güneyi. Güney kutbu. Bayrakları dikmek için kar eşiyorlar. Sert, donmuş kar. Kazma ile çalışıyorlar. Elleri uyuşmuş, parmakları acı veriyor. Ama sonunda bir delik açıyorlar. Bayrakları dikiyorlar. Norveç bayrağı rüzgarda dalgalanıyor. Kırmızı, beyaz, mavi. Antarktika'nın ortasında bir işaret. İnsanlığın buraya ulaştığının kanıtı. Amundsen bir fotoğraf çekmek istiyor. Ama kamera donmuş. Düğmeler çalışmıyor. Birkaç dakika uğraşıyor, sonra vazgeçiyor. Fotoğraf olmadan da olur. Önemli olan buraya geldiklerini bilmeleri. Ve biliyorlar. Ama zafer anı kısa sürüyor. Çünkü Amundsen bir şey fark ediyor. Etrafta başka iz yok. Başka insan izi, başka çadır, başka bayrak. Bu aslında kötü bir haber. Çünkü Amundsen sadece kutba ulaşmak için buraya gelmedi. Rakibini yenmek için de geldi. Robert Falcon Scott, İngiliz kaşif. O da aynı hedefe doğru yürüyor. Ve Amundsen'in en büyük korkusu Scott'un buraya önce ulaşması. Ama izler yok. Bu, Scott'un henüz burada olmadığını gösteriyor. Amundsen rahatlıyor. Yarış kazanıldı. Ama aynı zamanda bir üzüntü de hissediyor. Çünkü Scott, bir rakip olduğu kadar bir meslektaş da, bir kaşif. Antarktika'nın acımasızlığını yaşayan başka bir insan. Ve Amundsen, Scott'un bu yarışı kaybettiğini bildiğinde neler hissedeceğini düşünüyor. Ama şimdi bunları düşünmenin zamanı değil. Geri dönmeleri gerekiyor. Çünkü kutba ulaşmak, yolculuğun sadece yarısı. Geri dönmek belki daha da zor olacak. Erzakları azalıyor. Köpekler zayıflıyor. Adamlar yorgun. Ve önlerinde yüzlerce kilometre buz var. Dönüş yolculuğuna başlıyorlar. Amundsen son bir kez kutba bakıyor. Boş, beyaz, sonsuz. Hiçbir özellik yok. Sadece düz bir yüzey. Ama şimdi bu yüzeyin tam ortasında bir bayrak var. Norveç bayrağı. Ve Amundsen'in adı bu bayrağın altında tarihe kazındı. Yürürken Amundsen günlüğüne notlar alıyor. Ama notlar kısa. Kutba ulaştık. Hava açık. Rüzgar hafif. Köpekler iyi. Detay yok. Duygular yok. Sadece gerçekler. Çünkü Amundsen duygusal bir adam değil. O pratik bir adam. Her şeyi sayılarla, mesafelerle, zamanla ölçüyor. Ama gece kar evinde yatarken Amundsen düşünüyor. Bugün yaptıkları şeyi düşünüyor. Dünyanın en güneyine ulaştılar. Hiçbir insanın ayak basmadığı bir yere gittiler. Ama bunun anlamı ne? İnsanlık için ne değişti? Aslında hiçbir şey. Kutup hala boş, hala soğuk, hala yaşanmaz. Sadece şimdi bir bayrak var. Amundsen bu düşüncelerle uykuya dalıyor. Yarın yürümeye devam edecekler. Kuzeye doğru, ana kampa doğru, oradan gemiye, gemiden Norveç'e ve sonra dünya Amundsen'in adını duyacak. Güney kutbunu keşfeden adam, tarihe geçen adam. Ama Scott ne olacak? Amundsen bunu düşünmek istemiyor. Ama düşünmeden edemiyor. Çünkü biliyorlar, Scott da yolda. Belki şu an sadece birkaç kilometre geride. Belki yarın kutba ulaşacak. Ve Norveç bayrağını gördüğünde ne hissedecek? Scott'un hikayesi Amundsen'inkinden çok farklı. Scott, bir İngiliz donanma subayı. Disiplinli, katı ama aynı zamanda duygusal bir adam. O, kutba sadece bir yarış olarak değil, bilimsel bir görev olarak bakıyor. Ekibinde bilim adamları var. Jeologlar, biyologlar, meteorologlar. Onlar, Antarktika'yı anlamak için buradalar. Sadece bayrak dikmek için değil. Ama Scott'un yolculuğu başından beri zorlu. Kızakları çekmek için köpekler yerine atlar kullandı. Sibirya atları soğuğa dayanıklı olması gereken hayvanlar. Ama Antarktika çok daha soğuk. Atlar hızla zayıfladılar. Biri öldüler. Sonunda Scott atları öldürüp etlerini yedi. Ve kızakları çekmek için kendisi ve adamları koşuma bağlandılar. İnsan gücüyle kızakları çektiler. Scott'un ekibi Amundsen'inkinden daha büyük. 5 adam, Scott
Edward Wilson, Edgar Evans, Lawrence Oates, Henry Bowers. 5 adam, bir kızak ve günde sadece birkaç kilometre ilerliyorlar. Çünkü kızak çok ağır. Bilimsel ekipmanlar, numuneler, taşlar, fosiller. Her şeye ağırlık ekliyor. Ama Scott geri dönmüyor. İlerliyor. Çünkü o bir sözü var. İngiltere'ye kutba ulaşacağına dair bir söz verdi. Ve Scott sözünü tutar. Her zaman. Sonunda Ocak ayının ortasında Scott ve ekibi kutba ulaşıyor. Ama ulaştıklarında gördükleri şey kalplerine iniyor. Karın üstünde bir bayrak, Norveç bayrağı. Amundsen buradaydı ve onlardan önce geldi. Scott günlüğüne yazıyor. Burada olmak benim için korkunç bir şey. Tüm zorluklar, tüm çaba hiçbir şey için olmadı. Yarışı kaybettik ama sonra kendini toparlıyor. Ama gene de geri dönmeliyiz. Ve dünyaya burada olduğumuzu anlatmalıyız. Geri dönüş yolculuğu Scott için daha da zor. Çünkü moralleri bozuk, yorgunlar, açlar ve umutları kırılmış. İlk gün 10 kilometre yürüyorlar. İkinci gün 8 kilometre. Üçüncü gün 5 kilometre. Her gün daha az ilerliyorlar. Edgar Evans, ilk düşen adam. Parmakları donmuş, elleri çalışmıyor. Bir gün kar fırtınasında yolunu kaybediyor. Saatler sonra buluyorlar onu. Ama çok geç. Evans ölüyor. Donarak. Yavaşça. Lawrence Oates, ikinci düşen adam. Ayakları donmuş, yürüyemiyor. Ama arkadaşlarına yük olmak istemiyor. Bir gece çadırdan dışarı çıkıyor. Kar fırtınası esiyor. Oates, arkadaşlarına dönerek diyor ki, dışarı çıkacağım. Biraz zaman alabilir. Ve çıkıyor. Bir daha geri dönmüyor. Scott, Wilson ve Bowers, üçü kaldı. Ama erzakları bitmiş. Yakıtları bitmiş. Bir erzak deposuna sadece 18 kilometre uzaktalar. Ama 18 kilometre çok uzak. Kar fırtınası durmadan esiyor. Çadırdan çıkamıyorlar. Scott, günlüğüne son notlarını yazıyor. Mektuplar yazıyor, ailesine, arkadaşlarına, İngiltere'ye bilmelerini istiyorum ki sonuna kadar mücadele ettik. Ama bazen doğa çok güçlü ve biz sadece insanız. Scott ve arkadaşları çadırda ölüyorlar. Donarak, açlıktan, yorgunluktan ve 8 ay sonra bir arama ekibi onların cesetlerini buluyor. Çadırın içinde 3 ceset ve Scott'un günlüğü. Son sayfası hala açık. Amundsen, Scott'un ölümünü duyduğunda derin bir üzüntü hissediyor. Çünkü biliyordu, Scott cesur bir adamdı. Kararlı bir adamdı. Ve yarışı kaybetmesi onu öldüren şey oldu. Amundsen günlüğüne yazıyor, Scott bir kahramandı. Ve onun hatırasına saygı göstermeliyiz. Ama tarih, Amundsen'i kazanan olarak hatırlıyor. Ve Scott'u kaybeden olarak. Adil mi? Belki değil. Çünkü ikisi de aynı şeyi yaptı. Antarktika'nın ortasında insan sınırlarını zorladılar. Hayatta kalmaya çalıştılar. Ve ikisi de bir şekilde başardılar. Amundsen hayatta kalarak, Scott ölümle yüzleşerek. Bu hikaye, Antarktika'da açlığın ve soğuğun ne kadar acımasız olabileceğinin bir örneği. Amundsen, dönüş yolculuğunda açlığı yaşadı. Köpeklerini yedi, kendi kızağını çekti ve her gece uyurken yarın uyanamayabileceğini düşündü. Ama şanslıydı. Planları işe yaradı. Hazırlıkları yeterliydi. Ve iklim ona biraz merhametli davrandı. Scott ise şanslı değildi. Planları eksikti. Atlar işe yaramadı. Kızaklar çok ağırdı. Ve iklim ona hiç merhamet göstermedi. Kar fırtınaları durmadan esti. Sıcaklık -40'ın altına düştü. Ve erzak depoları tam ihtiyaç duyduğu yerde değildi. Ama her ikisi de aynı şeyi öğrendi. Antarktika'da yaşamak sadece fiziksel değil, zihinsel bir savaş. Açlık sadece midenizi değil, zihninizi de etkiliyor. Düşünce yeteneğiniz azalıyor. Karar verme yeteneğiniz bozuluyor. Ve bir noktadan sonra pes etmek kolay geliyor. Scott'un son günlüğüne yazdığı bir cümle var. Tanrı aşkına ailelerimize bakın. Bu cümle bir adamın
ölüm karşısındaki son isteği. Ama aynı zamanda bir adamın hayatta kalma mücadelesinin ne kadar zor olduğunun itirafı. Şimdi senin çadırına dönüyorsun. Gözlerini açıyorsun. Hala aynı yerdesin. Antarktika'nın ortasında. Ama şimdi Scott ve Amundsen'in hikayelerini biliyorsun. Ve biliyorsun ki burada 24 saat aç kalmak sadece bir başlangıç. Gerçek test, günler, haftalar, belki aylar boyunca hayatta kalmak ve o test, çoğu insanın başarısız olduğu bir test. Çadırında uzanırken, kulaklarını kapatıp buzun sesini dinlemeye çalışıyorsun. Ama buz sessiz. En azından senin duyabileceğin şekilde sessiz. Ama aslında buz sürekli hareket ediyor. Çok yavaş ama sürekli. Yılda birkaç metre. Kıtanın merkezinden kıyıya doğru. Yerçekimi buzulları aşağı itiyor. Ve bu hareket binlerce yıl boyunca devam ediyor. Antarktika'nın altında buz kalınlığı 4 kilometre. Düşün bunu, 4000 metre buz. Senin üstünde katmanlar. Her katman bir zaman dilimini temsil ediyor. En üstteki katman bu yılki kar. Biraz aşağıdaki katman geçen yılki kar. Daha da aşağıda 10 yıl önceki kar. 100 yıl önceki kar. 1000 yıl önceki kar. Ve en altta 800 yıl önceki kar. Bilim adamları bu buzu deliyorlar. Derin sondajlar yapıyorlar. Karot örnekleri alıyorlar. Ve bu örneklerde geçmişin izlerini buluyorlar. Hava kabarcıkları, toz partikülleri, kimyasal işaretler. Her biri geçmiş hakkında bir hikaye anlatıyor. Bir hava kabarcığı 50 yıl önceki atmosferi içeriyor. O zamanki oksijen oranı, karbondioksit oranı, metan oranı, hepsi bu küçük kabarcığın içinde. Bilim adamları bu kabarcığı açtıklarında zamanında yolculuk ediyorlar 50 yıl öncesine ve oradaki havayı bugün analiz ediyorlar. Bu kabarcıklar bize iklim değişikliği hakkında çok şey öğretiyor. Örneğin 20 yıl önce dünya çok daha soğuktu. Buzul çağı, karbondioksit seviyeleri bugünkünden çok daha düşüktü ve sıcaklıklar ortalama 8 derece daha düşüktü. O zamanın dünyası bugünkünden çok farklıydı. Kuzey Amerika buz tabakaları altındaydı. Avrupa'nın büyük bir kısmı tundraydı ve insanlar sadece birkaç milyondu. Hayatta kalmak için her gün mücadele ediyorlardı. Ama sonra bir şey değişti. 10 yıl önce buzullar geri çekilmeye başladı. Sıcaklıklar yükseldi ve dünya bugünkü haline doğru evrildi. Neden? Bilim adamları bunun sebeplerini hala tam olarak bilmiyorlar. Ama belki güneş radyasyonunda bir değişiklik oldu. Belki dünyanın yörüngesinde küçük bir kayma oldu. Ya da belki atmosferdeki gazlar bir şekilde dengelendi. Bu buzul karotları sadece iklim değişikliğini değil, başka şeyleri de gösteriyor. Örneğin volkanik patlamalar. 79 yılında İtalya'da Vezüv yanardağı patladı. Pompei şehri küller altında kaldı ve bu kül atmosfere yayıldı. Rüzgarlar bu külü dünyanın her yerine taşıdı. Antarktika'ya da ulaştı ve bugün buzul karotlarında bu külün izlerini bulabiliyoruz. 79 yılına ait bir katmanda ince bir kül tabakası, Vezüv'ün imzası ya da 1815 yılı. Endonezya'da Tambora yanardağı patladı. O patlamanın gücü, insanlık tarihinin gördüğü en büyük volkanik patlama olabilir. Atmosfere öyle çok kül yayıldı ki dünya genelinde sıcaklıklar düştü. 1816 yılı yaz olmayan yıl olarak anılıyor. Avrupa'da ekinler dondu. Açlık başladı. Binlerce insan öldü. Ve Antarktika buzullarında, o yılın katmanında Tambora külünün kalın bir izi var. Bu izler bizim geçmişle bağlantımız. Çünkü buz unutmuyor. Her şeyi kaydediyor. Her kışın karı bir sonraki yıl buzul haline geliyor. Ve o buz binlerce yıl boyunca saklanıyor. Değişmiyor, bozulmuyor. Sadece bekliyor. Birisi gelip onu okumayı bekliyor. Bilim adamları buzun altında daha başka şeyler de buluyorlar. Örneğin Antarktika'nın altında göller var. Evet, sıvı halde göller. Buzun 4 kilometre altında. Nasıl olabilir? Çünkü buzun ağırlığı altındaki buz tabakasını bastırıyor.
ve bu basınç buzun erime noktasını düşürüyor. Ayrıca dünyanın iç ısısı yerden yukarı doğru yayılıyor ve bu ısı buzun en alt katmanını eritiyor. Böylece göller oluşuyor. Bu göller milyonlarca yıldır yalıtılmış. Dış dünyayla hiç temas etmemişler ve içlerinde belki hayat var. Mikroorganizmalar, bakteriler, belki de daha önce hiç görülmemiş türler. Bilim adamları bu göllere ulaşmak için derin sondajlar yapıyorlar. Ama çok dikkatli olmaları gerekiyor. Çünkü bu gölleri kirletmek istemiyorlar. Eğer dış dünyadan bir bakteri götürürlerse, o göldeki ekosistemin tamamı bozulabilir. 2012 yılında Ruslar Vostok Gölü'ne ulaştılar. Buzun 4 kilometre altındaki bu göl, en derin sıvı su kaynağı. Su örnekleri aldılar ve bu örneklerde bakteri DNA'sı buldular. Evet, hayat var. Buzun 4 kilometre altında. Işıksız, soğuk, yüksek basınçlı bir ortamda. Ama yine de hayat var. Yaşam yol buluyor. Bu keşif bilim dünyasını heyecanlandırdı. Çünkü eğer Antarktika'nın altında hayat varsa belki başka gezegenlerde de var. Mars'ın kutuplarında, Europa'nın buzlu okyanuslarında, Enceladus'un su püskürmelerinde. Hayat bizim düşündüğümüzden çok daha dayanıklı olabilir. Ama bu göllere ulaşmak zor. Sadece teknik olarak değil, lojistik olarak da. Sondaj ekipmanı getirmek, Antarktika'da çalışmak, dondurucu soğukta ekipmanı işletmek. Her şey zorluk ve maliyetli. Bir derin sondaj projesi milyonlarca dolara mal olabiliyor. Yine de bilim adamları devam ediyorlar. Çünkü her keşif yeni sorular açıyor. Buz ne kadar eski? Altında hangi mineraller var? Antarktika eskiden nasıl görünüyordu? Milyonlarca yıl önce burada ormanlar var mıydı? Cevap evet. 55 milyon yıl önce Antarktika sıcak bir yerdi. Ormanlar vardı, hayvanlar vardı. İklim bugünkü Yeni Zelanda gibi ılıman ve yağışlıydı. Dinozorlar yok olmuştu ama memeliler vardı. Kuşlar vardı. Bitkiler vardı. Antarktika canlı bir kıtaydı. Ama sonra bir şeyler değişti. Kıtalar hareket etti. Antarktika güneye doğru kaydı. Kutup bölgesine ulaştı. İklim soğudu. Yavaş yavaş bitki örtüsü azaldı. Hayvanlar göç etti ve sonunda buz geldi. Önce küçük buzullar, sonra daha büyük buzullar ve sonunda tüm kıta buzla kaplandı. Bugün o ormanların izleri hala var. Buzun altında fosiller, ağaç kalıntıları, yaprak izleri. Bilim adamları bu fosilleri bulduklarında geçmişe bir pencere açmış oluyor. Antarktika'nın geçmişi tıpkı buzun kendisi gibi katmanlar halinde saklanıyor. Sen çadırında uzanırken bu düşüncelere dalıyorsun. Altında 4 kilometre buz var ve o buzun içinde 800 yıllık hikayeler var. Her bir hava kabarcığı bir an, her bir toz partikülü bir olay ve sen bu hikayelerin en üstünde, en yeni katmanında yaşıyorsun. Ama senin hikayenin de bir gün kaydedileceğini düşünüyorsun. Belki 1000 yıl sonra bir bilim adamı bu bölgeden bir buzul karotu alacak ve senin buraya geldiğin yılın katmanında bir iz bulacak. Belki çadırının bıraktığı kimyasal bir iz. Belki soluduğun havanın bir parçası ve o bilim adamı burada bir insan vardı diyecek. Bu düşünce seni hem rahatsız ediyor hem de rahatlatıyor. Rahatsız ediyor çünkü ne kadar küçük olduğunu hatırlatıyor. Ama rahatlatıyor çünkü bir şeylerin parçası olduğunu gösteriyor. Zamanın, tarihin, bu gezegenin parçası ve o buzun içinde sonsuza kadar kalacaksın. Gözlerini kapatıyorsun. Buzun sesini dinlemeye çalışıyorsun ve bu sefer bir şey duyuyorsun. Çok hafif, çok uzak. Bir çatırdama, bir kırılma. Buz hareket ediyor. Yavaşça ama hareket ediyor. Ve sen o hareketin bir parçasısın. Zamanla birlikte, buzla birlikte ilerliyorsun. Nereye bilmiyorsun ama ilerliyorsun ve bu yeterli. Saatler geçiyor. Belki günler. Zaman burada anlamsız. Ama bir şey biliyorsun. Açlık hala devam ediyor. Midende bir boşluk, vücudunda bir zayıflık.
Ama zihninde yeni bir netlik var. Çünkü artık anlıyorsun. Antarktika sadece bir yer değil. Bir zaman makinesi. Geçmişin saklandığı, geleceğin şekillendiği bir yer. Ve sen, şu an, o zamanın tam ortasındasın. Fermuarı açıp dışarı baktığında görüyorsun. Ufukta bir yapı. Metalik, parlak, modern. Bir araştırma istasyonu. Nasıl fark etmemişsin daha önce? Belki kar fırtınası saklamıştı. Ya da sen yanlış yöne bakmıştın. Ama şimdi orada. Birkaç kilometre uzakta. Ve senin için bir umut. Ama gitmeli misin? Enerjin yok. Aç kalmak kaslarını eritmiş. Yürümek zorlu olacak. Ama kalmak da bir seçenek değil. Çünkü burada, çadırında, tek başına hayatta kalma şansın azalıyor. O istasyonda belki yemek var, ısı var, insanlar var. Hazırlanmaya başlıyorsun. Tüm giysilerini giyiyorsun. Her katmanı dikkatlice. Enerji tasarrufu için hızlı hareket etmemeye çalışıyorsun. Yavaş, kontrollü hareketler. Çadırdan çıkıyorsun. Rüzgar başlamış. Hafif ama keskin. Yüzüne vuruyor. İstasyona doğru yürümeye başlıyorsun. Her adım bir zorluk. Kar ayaklarının altında batıyor. Bazen dizine kadar. Ama durmuyor. Çünkü durmak, donmak demek. Hareket etmeye devam etmelisin. Saatler mi geçti, dakikalar mı anlamıyorsun. Ama sonunda istasyona yaklaşıyorsun. Şimdi detayları görebiliyorsun. Büyük modüler bir yapı. Metal konteynerlerden oluşmuş. Pencereleri var, ışıklar yanıyor. İçeride insanlar var, hayat var. Kapıya varıyorsun. Büyük, ağır bir kapı. Çalıyorsun. Bekliyor. Kimse açmıyor. Tekrar çalıyorsun. Daha güçlü. Ve sonunda kapı açılıyor. İçeriden bir adam bakıyor. Şaşkın. Seni görmüş gibi değil. Kimsin diye soruyor İngilizce. Aksanı Amerikan. Yardıma ihtiyacım var diyorsun. Sesin zayıf çıkıyor. Adam seni içeri alıyor. Kapıyı kapatıyor. İçerisi sıcak. O kadar sıcak ki gözlerin yanıyor. Vücudun titreme başlıyor. Sıcaklığa uyum sağlamaya çalışıyor. Otur diyor adam. Seni bir sandalyeye götürüyor. Doktor çağırayım. Oturuyorsun. Etrafına bakıyorsun. İstasyon düşündüğünden daha büyük. Koridorlar var, odalar var. Duvarlarda posterler, fotoğraflar. İnsanların günlük hayatının izleri. Bir mutfak köşesi görüyorsun. Tezgahta bir kahve makinesi. Yanında kurabiye kutusu. Ağzın sulanıyor. Doktor geliyor. Genç bir kadın, gözlüklü. Seni muayene ediyor. Nabzını ölçüyor. Gözlerini kontrol ediyor. Ne zaman yedin son? Diye soruyor. Bilmiyorum diyorsun. Belki bir gün önce. Belki 2. Doktor başını sallıyor. Seni besleyelim ama yavaş. Miden ani bir yemeği kaldıramaz. Sana bir kase çorba getiriyorlar. Sıcak, tuzlu, tavuk çorbası gibi. İlk kaşığı aldığında gözyaşların geliyor. Neden ağladığını bilmiyorsun. Belki rahatlama, belki mutluluk ya da belki sadece bitkinlik. Çorbayı yavaşça içiyorsun. Her yudum mideyi dolduruyor. Sıcaklık vücuduna yayılıyor. Biraz daha canlı hissediyorsun. Doktor yanında oturuyor. "Burada ne yapıyordun?" diye soruyor. Tek başına, çadırda. Anlatıyorsun. Hikayeni. Neden buraya geldiğini. Nasıl kaybolduğunu. Nasıl yemeklerin bittiğini. O dinliyor. Sessizce. Sonunda diyor ki, "Şanslısın. Eğer bizi bulmasaydın, belki birkaç gün sonra." Cümlesini bitirmiyor ama anlıyorsun. "Burada kalabilir miyim?" diye soruyorsun. "Birkaç gün. Kuvvet toplamak için." Doktor gülümsüyor. "Tabii. Misafirlerimiz hep hoş geldiniz. Ama bilmelisin, burada hayat biraz garip. Yalıtılmış bir topluluk. Herkes birbirini tanıyor. Ve herkes biraz deli. O gece sana bir oda veriyorlar. Küçük ama sıcak. Bir yatak var, battaniye var. Ve en önemlisi bir pencere var. Dışarıya bakabiliyorsun. Karanlık artık. Ama pencereden istasyonun dış ışıkları görebiliyorsun. Kar, ışıkların altında parıldıyor. Yatağa uzanıyorsun. Yumuşak. İlk kez, günlerdir, rahat bir yüzeyde uzanıyorsun. Gözlerin kapanıyor.
Uyumak istiyorsun. Ama önce etrafı dinliyorsun. İstasyonun sesleri, jeneratörün uğultusu, koridorda yürüyen ayak sesleri, mutfaktan gelen kahve kokusu, bunlar yaşamın sesleri ve sen artık yalnız değilsin. Ertesi gün istasyonu geziyorsun. Doktor sana rehberlik ediyor. İlk önce mutfağı gösteriyor. Büyük, endüstriyel bir mutfak. Buzdolapları, fırınlar, tezgahlar. Burada her şey planlı, diyor. Yemekler haftalarca önceden hazırlanıyor. Erzaklar yılda bir kez geliyor. Gemiyle ve o erzaklar tüm yıla yetmeli. Buzdolabını açıyor. İçi dolu. Etler, sebzeler, meyveler. Hepsi dondurulmuş. Burada taze yemek yok, diyor. Her şey donmuş. Ama inan bana, bir süre sonra donmuş pizza cennet gibi geliyor. Mutfaktan sonra laboratuvarları gösteriyor. Büyük, beyaz odalar. Mikroskoplar, bilgisayarlar, test tüpleri. Bilim adamları çalışıyor. Buzul örnekleri analiz ediyorlar. Hava kalitesi ölçüyorlar. İklim verileri topluyorlar. Her biri kendi projesine odaklanmış ve her biri bir şekilde dünyanın geleceğini anlamaya çalışıyor. Bir bilim adamı, Doktor Hansen, sana bir buzul örneği gösteriyor. Uzun, silindirik bir buz parçası. Şeffaf ama içinde küçük kabarcıklar var. Bu, 100 yıllık, diyor. İçindeki hava kabarcıkları o zamanki atmosferi gösteriyor. Ve bu verilere bakarak iklim değişikliğinin hızını anlayabiliyoruz. Ve hız nedir diye soruyorsun. Doktor Hansen kaşlarını çatıyor. Hızlı, çok hızlı. Geçmişte iklim değişiklikleri binlerce yıl sürüyordu. Ama şimdi sadece 100 yıl içinde aynı değişiklikleri görüyoruz. Bu doğal değil. İnsan yapımı seni yaşam alanlarına götürüyor. Küçük odalar, her biri bir araştırmacıya ait. Duvarlarda fotoğraflar, aile resimleri, ev hatıraları. Herkes evden bir parça getirmiş. Çünkü burada aylar boyunca kalıyorlar. Ve ev özlemi en büyük düşman. Kışın en zor kısmı izolasyon, diyor doktor. Güneş batıyor, 4 ay boyunca geri gelmiyor. Ve dışarı çıkamıyorsun. Rüzgar çok sert, sıcaklık 60'ın altına düşüyor. Yani burada, bu binanın içinde mahsur kalıyorsun. Aynı insanlarla, aynı odalarda, aylar boyunca. Ve ne yapıyorsunuz? Diye soruyorsun. Çıldırmamak için. Doktor gülüyor. Film geceleri, oyun geceleri, bazen dans partileri bile. Bir de jimnastik salonumuz var. Koşu bandı, ağırlıklar. Ama en çok konuşuyoruz. Birbirimizle. Hikayeler anlatıyoruz. Çünkü burada insanlar en değerli kaynaktır. Jimnastik salonunu gösteriyor. Küçük ama fonksiyonel. 2 koşu bandı, birkaç ağırlık. Bir adam koşuyor. Kulaklık takılı, gözleri kapalı. Belki hayal ediyor başka bir yerde olduğunu. Bir parkta, bir ormanda, bir sahilde. Çünkü burada hayal kurmak, hayatta kalmanın bir yolu. Akşam yemek salonu dolmuş. Tüm ekip toplanmış. Yaklaşık 30 kişi. Bilim adamları, teknisyenler, aşçılar, doktor, hepsi aynı masada. Yemek servisi başlıyor. Donmuş sebzelerden yapılmış bir güveç, ekmek ve tatlı olarak konserve meyve. Yemeğin tadı şaşırtıcı derecede iyi. Belki çok açsın, belki aşçı gerçekten yetenekli. Ama her lokma mükemmel geliyor. Masada sohbetler başlıyor. Herkes birbirini tanıyor ama yine de konuşacak şeyler buluyorlar. Bir teknisyen dün yaptığı bir tamirattan bahsediyor. Jeneratörlerden biri bozulmuş. Parça yok, değiştirmek imkansız. Ama bir şekilde eski bir radyodan parça söküp tamir etmiş. Burada her şey yaratıcılık ister, diyor. Çünkü yardım gelmez. Amazon'da sipariş veremezsin. Kendimiz çözmeliyiz. Bir başka bilim adamı bir hikaye anlatıyor. Geçen yıl, kışın ortasında bir kar fırtınası başlamış. 3 gün sürmüş. Rüzgar o kadar sertmiş ki dış kapıyı açamıyorlarmış. Havalandırma sistemi de tıkanmış. Oksijen seviyesi düşmeye başlamış. Ekip paniğe kapılmış. Ama komutan sakin kalmış. Herkesi toplamış, birlikte çözüm aramışlar. Sonunda acil çıkıştan dışarı çıkıp
Havalandırma borusunu temizlemişler. Tehlike atlatılmış. O günden sonra, diyor bilim adamı, hepimiz birbirimize daha çok güvenmeye başladık. Çünkü anladık ki, burada hayatta kalmak tek başına mümkün değil. Yemekten sonra salon temizleniyor. Herkes yardım ediyor. Tabakları taşıyorlar, masaları siliyorlar. İş bölümü var, herkes bir şey yapıyor. Ve bu bir aile gibi. Hiyerarşi yok, ego yok. Sadece işbirliği. Akşam, ortak salonda film izliyorlar. Eski bir kovboy filmi. Ekran küçük ama ses sistemi iyi. Herkes kanepelere, yerlere oturmuş. Mısır patlatıyorlar. Ve bir saatliğine Antarktika'da olduklarını unutuyorlar. Kovboyların atlarla koştuğu, güneşin kavurucu sıcaklıkta yaktığı bir çölde hayal kuruyorlar. Film bittikten sonra sohbet devam ediyor. Sen bir köşede oturmuş dinliyorsun. Bir araştırmacı ailesinden bahsediyor. 2 çocuğu var. Evde. Onları 6 aydır görmemiş. En zor kısmı özlem diyor. Telefon konuşmaları yeterli değil. Onları koklamak, dokunmak istiyorsun. Ama burada sadece seslerini duyabiliyorsun. Ve bazen ses kesilir. Uydu bağlantısı kopar. Ve o zaman tamamen yalnız kalıyorsun. Bir başka araştırmacı evinden bahsediyor. Kanada'da Vancouver. Orası hep yağmurlu, diyor. Nefret ederdim yağmurdan. Ama şimdi bir yağmuru görmeyi çok isterim. Yeşil ağaçları, nemli havayı. Burada her şey kurak. Hava çok kuru. Cildin çatlıyor, dudakların kanıyor. Nemlendirici kullanıyorsun ama yetmiyor. Saatler ilerliyor. Birer birer insanlar odalarına çekiliyor. Uyku zamanı. Ama sen biraz daha kalıyorsun. Salonun penceresinden dışarı bakıyorsun. Karanlık artık tam anlamıyla gelmiş. Güneş ufkun altında saklanmış ve gökyüzünde yıldızlar parıldıyor. O kadar çok yıldız ki sayamazsın. Samanyolu net bir şekilde görünüyor. Bir ışık şeridi gökyüzünün ortasından geçiyor ve bir şey daha görüyorsun. Kuzey ışıkları. Hayır. Burada güney ışıkları denmeli. Aurora australis. Yeşil, mavi, pembe renkler gökyüzünde dans ediyor. Dalgalanıyor, titriyor, parıldıyor. Hipnotik bir görüntü. Saatlerce izleyebilirsin. Bu ışıklar güneş rüzgarından kaynaklanıyor. Güneşten gelen yüklü partiküller dünya atmosferine çarpıyor. Manyetik alan bu partikülleri kutuplara yönlendiriyor ve orada atmosferdeki gazlarla çarpışıyorlar. Bu çarpışma ışığa dönüşüyor. Yeşil oksijen atomlarından, mavi azot moleküllerinden, pembe oksijen ve azotun karışımından. Ama bu ışıklar sadece güzel değil. Aynı zamanda bir hatırlatma. Güneş sürekli radyasyon yayıyor ve dünya manyetik alanı sayesinde korunuyor. Ama eğer bu alan zayıflarsa o radyasyon doğrudan yüzeye ulaşabilir ve hayat tehlikeye girer. Bilim adamları güneş aktivitesini yakından izliyor. Çünkü büyük güneş fırtınaları uyduları bozabilir, elektrik şebekelerini çökertebilir. 1859 yılında Carrington olayı adı verilen bir güneş fırtınası dünyadaki telgraf sistemlerini bozdu. Operatörler elektrik şoku aldı. Kablolar yandı. Eğer bugün böyle bir olay olsaydı, sonuçları çok daha yıkıcı olurdu. İnternet çökebilir, uydular devre dışı kalabilir, GPS çalışmayabilir. Bu düşüncelerle odana dönüyorsun, yatağa uzanıyorsun ama uyumak istemiyorsun. Çünkü bugün bir şeyler değişti. Artık yalnız değilsin. Bir toplulukta ve bu topluluk hayatta kalmak için işbirliği yapıyor. Antarktika onlar için bir ev olmuş. Geçici ama güvenli bir ev. Ertesi günler rutine alışıyorsun. Her sabah aynı saatte uyanıyorsun. Kahvaltı, toplantı, çalışma, öğle yemeği, daha fazla çalışma, akşam yemeği, sosyalleşme, uyku. Döngü devam ediyor. Ve her gün biraz daha güçleniyorsun. Vücudun yemek ve ısıyla canlanıyor. Kasların geri geliyor. Enerjin artıyor. Bir gün doktor seni çalışmaya davet ediyor. Bize yardım edebilirsin, diyor. Laboratuvarda basit işler var. Örneğin buz örneklerini kataloglamak.
Verileri bilgisayara girmek. Zor değil ama zaman alıyor ve ek bir el her zaman işe yarar. Kabul ediyorsun. Çünkü meşgul olmak zamanın daha hızlı geçmesini sağlıyor. Laboratuvara gidiyorsun. Doktor Hansen seni karşılıyor. "Hoş geldin," diyor. "Sana gösterecek çok şey var." İlk günler sadece gözlemliyorsun. Buz örneklerinin nasıl işlendiğini, verilerin nasıl toplandığını öğreniyorsun. Sonra küçük görevler veriliyor. Örnekleri etiketlemek, sıcaklıkları kaydetmek, grafikleri kontrol etmek. Basit işler ama önemli. Çünkü bilim detaylarda gizli. Bir gün Doktor Hansen sana özel bir şey gösteriyor. Derin dondurucuda saklanan 800 yıllık bir buz örneği. "Bu en eski örneğimiz," diyor. "İçindeki hava kabarcıkları gezegeni anladığımız şekliyle değiştirdi. Çünkü gösterdiler ki iklim değişiklikleri doğal ama yavaş. Ama şimdi gördüğümüz hız doğal değil. Peki ne yapabiliriz?" diye soruyorsun. Doktor Hansen omuz silkiyor. "Bilmiyorum. Karbondioksit emisyonlarını azaltmak, ormanları korumak, yenilenebilir enerji kullanmak. Ama bunlar bireysel seçimlerden daha fazlasını gerektiriyor. Küresel değişim gerekiyor. Ve bu kolay değil. Sen umutlu musun?" diye soruyorsun. Doktor Hansen bir süre düşünüyor. "Bazen," diyor sonunda. "Çünkü insanlar değişebiliyor. Geçmişte büyük sorunları çözdük. CFC gazlarını yasakladık, ozon tabakasını kurtardık. Eğer o zaman başardıysak, belki şimdi de başarabiliriz. Ama zaman azalıyor. Haftalar geçiyor. Artık istasyonun bir parçası gibi hissediyorsun. İsminizi biliyorlar. Şakalar yapıyorlar, sohbetlere dahil ediyorlar. Ve sen ilk kez bu uzak, soğuk yerde bir aitlik hissediyorsun. Ama bir gün her şey değişiyor. Bir kar fırtınası geliyor. Ama bu sefer çok daha şiddetli. Rüzgar saatte 150 kilometreye ulaşıyor. Görüş mesafesi 0. Dışarı çıkmak intihar olur. İstasyon kapatılıyor. Tüm dış aktiviteler iptal. Herkes içeride mahsur kalıyor. İlk gün durum eğlenceli. Film izliyorlar, oyun oynuyorlar. Ama ikinci gün gerginlik başlıyor. İnsanlar sinirli, birbirleriyle tartışıyorlar. Küçük şeyler büyük kavgalara dönüşüyor. Bulaşıkları kim yıkayacak? Müzik çok yüksek. Sen her zaman banyoyu uzun süre kullanıyorsun. Üçüncü gün komutan toplantı çağırıyor. "Biliyorum, herkes gergin," diyor. "Ama sakinleşmeliyiz. Fırtına birkaç gün daha sürebilir. Ve birbirimize ihtiyacımız var. Kavga etmek durumu daha kötü yapar. Ama kolay değil. Sınırlı bir alanda 30 kişi dışarı çıkamadan, günler boyunca. Herkesin özgür alanı azalıyor. Gizlilik yok, sessizlik yok. Sürekli gürültü, sürekli insanlar. Sen odana çekiliyorsun. Kapıyı kapatıyorsun. Ama yine de koridordan gelen sesleri duyabiliyorsun. Ayak sesleri, kapı sesleri, sohbet sesleri. Sessizlik burada bir lüks ve çok özlüyorsun. Dördüncü gün elektrik kesiliyor. Jeneratör arızalanıyor. Teknisyenler tamir etmeye çalışıyorlar ama dışarı çıkamıyorlar. Rüzgar hala çok sert. Acil jeneratörü devreye alıyorlar. Ama bu sadece temel sistemleri destekliyor. Aydınlatma, ısıtma, soğutma. Lüks sistemler kapalı. İnternet yok. Telefon yok. Televizyon yok. İstasyon sessizleşiyor. İnsanlar mumlar yakıyor. Loş ışıkta oturuyorlar. Konuşuyorlar ama daha yumuşak. Sanki elektrik kesintisi bir sessizlik getirmiş. O gece herkes erken yatıyor. Çünkü yapacak başka bir şey yok. Sen de yatıyorsun. Ama uyumak zor. Çünkü rüzgarın sesi bina boyunca yankılanıyor. Metalin inlemesi, camların çatırdaması. Sanki bina yıkılacak gibi. Ama sabah uyanıyorsun. Bina hala ayakta. Elektrik geri gelmiş. Teknisyenler sabahın erken saatlerinde jeneratörü tamir etmişler. Ve rüzgar azalmış. Artık dışarı bakabiliyorsun. Kar istasyonun etrafında yığılmış. Kapılar yarı yarıya gömülmüş. Ama gökyüzü
temiz. Fırtına geçmiş. İnsanlar dışarı çıkıyor. Karı kürekmekle meşguller. Kapıları açıyorlar, yolları temizliyorlar. Ve bir rahatlama var. Sanki fırtına sadece hava durumu değildi. Bir sınav gibi. Ve başardılar. O günden sonra ekip daha yakın. Çünkü birlikte zor bir şeyi atlattılar. Ve artık birbirlerine daha çok güveniyorlar. Aylar geçiyor. Kış tam anlamıyla geliyor. Güneş tamamen batıyor. 4 ay boyunca karanlık. Sadece ay ışığı ve yıldızlar. Ve aurora. Karanlık dönem en zor dönem. Çünkü vücut güneş ışığına ihtiyaç duyuyor. Vitamin D üretmek için, serotonin salgılamak için ama güneş yok. Bu yüzden insanlar depresif oluyor. Enerji seviyeleri düşüyor. Motivasyon azalıyor. Doktor vitamin takviyeleri veriyor. D vitamini, omega 3, melatonin. Ama yeterli değil. Bazı insanlar ışık terapisi başvuruyor. Özel lambalar yapay güneş ışığı sağlıyor. Her gün yarım saat bu lambaların önünde oturuyorlar ve biraz yardımcı oluyor. Ama en etkili şey sosyal bağlar. İnsanlar birbirlerine daha fazla zaman ayırıyor. Daha fazla konuşuyorlar, daha fazla paylaşıyorlar. Ve bu yalnızlığı hafifletiyor. Bir gece herkes toplanıyor, özel bir gece. Ortadaki kış günü, yani kışın en uzun, en karanlık noktası ve bu günü kutluyorlar. Özel bir yemek hazırlıyorlar. Mum ışıkları yakıyorlar. Müzik çalıyorlar. Ve dans ediyorlar. Antarktika'nın ortasında 60 derecede karanlıkta ama dans ediyorlar. Çünkü yaşıyorlar. Ve bu kutlanmaya değer. Sen de dans ediyorsun. Müzik, eski bir rock şarkısı, ritim ayaklarını oynatıyor. Ve bir an, gözlerini kapatıyorsun. Ve hayal kuruyorsun. Başka bir yerde olduğunu. Bir plajda, bir konser salonunda, bir partide. Ama sonra gözlerini açıyorsun ve etrafındaki insanları görüyorsun. Onlar da dans ediyor. Onlar da hayat kuruyorlar. Ve anlıyorsun ki burada olmak aslında kötü değil. Çünkü sen hayatta kalmanın ne demek olduğunu öğrendin. Ve bu her yerde geçerli bir bilgi. Kış sonunda bitiyor. Güneş yavaşça geri geliyor. İlk ışık ışınları ufukta görünüyor. Ve herkes dışarı çıkıyor. İlk güneş ışığını görmek için. Bazıları ağlıyor. Mutluluktan, rahatlama. Çünkü karanlık sonunda bitti. Sen de dışarıdasın. Güneşe bakıyorsun. Sıcak değil, sadece ışık. Ama o ışık umut demek. Yeni bir başlangıç demek. Ve biliyorsun ki yakında buradan ayrılacaksın, gemiye bineceksin. Eve döneceksin. Ama burası senin için her zaman özel bir yer olacak. Çünkü burada hayatta kalmanın gerçek anlamını öğrendin. Aç kalmanın, yalnızlığın, soğuğun ne demek olduğunu. Ve hepsinden önemlisi, insanların birbirleriyle nasıl hayatta kalabileceğini. Gün geliyor, gemi geliyor. Erzak getiriyor, insanları götürüyor. Sen de biniyorsun, veda ediyorsun. Doktor, Hansen, doktor, komutan, tüm ekip. Kucaklaşıyorsun. Gözyaşları var. Çünkü burada bir aile oldunuz. Ve şimdi ayrılıyorsunuz. Gözlerin ağırlaşıyor. Nefesler derinleşiyor. Antarktika'nın buzulları şimdi zihninde yumuşak bir hatıra olarak kalıyor. Soğuk artık sadece bir kelime. Açlık sadece geçmiş bir duygu. Ve sen bu yolculuktan döndün. Değişmiş ama huzurlu. Bu gece tarihten sadece bir köşeye dokunduk. Ama dünya sayısız hikayeyle dolu. Orta Çağ'ın karanlık sokaklarında yürümek. Antik Roma'nın hamamlarında dinlenmek. Vikinglerin uzun gemilerinde dalgaları aşmak, her biri seni başka bir zamana götürebilir, her biri uykunu derinleştirebilir. Eğer bu gece rahatladıysan, yarın gece de burada ol. Bildirimlere bir göz at, yeni bir hikaye seni bekliyor olabilir. Kanalın köşesinde abone düğmesi var. Sessizce, acele etmeden tıklayabilirsin. Çünkü her hafta tarihin başka bir dönemi senin uykunu bekliyor. Yorumlarda düşüncelerini bırakabilirsin. Hangi çağda yaşamak isterdin?
Antik Mısır'ın tapınaklarında mı? Orta Çağ'ın şatolarında mı? Belki Rönesans'ın atölyelerinde. Bir kelime yeterli. Bir cümle bile. Çünkü bazen en sessiz yorumlar en güzel hikayelere ilham verir. Beğen düğmesi ekranın köşesinde bekliyor. Bir tıklama. Sadece bir saniye. Ama o tıklama bu sakin tarihi başka uykusuz gecelere ulaştırır. Ve belki bir başkası da bu gece senin bulduğun huzuru bulur. Paylaş eğer istersen, ailenle, arkadaşlarınla. Belki onlar da bu sessiz yolculuğa ihtiyaç duyuyorlardır. Belki onlar da Antarktika'nın buzullarında bir gece dinlenmek isterler. Şimdi ekranı kapat, telefonunu bırak, yastığına yaslan. Çünkü bu gece yeterince yolculuk yaptın, yeterince gördün, yeterince hissettin. Şimdi sadece uyku zamanı. Yarın güneş yine doğacak. Hayat yine devam edecek. Ama bu gece sen Antarktika'daydın. Buzullarda, soğukta ama hayattaydın. Ve bu sana bir şey öğretti. Dayanıklılığı, umudu, hayatta kalmanın gücünü. Bu güç yarın da seninle olacak. Her zorlukta, her sıkıntıda, çünkü sen Antarktika'nın ortasında hayatta kaldın ve eğer orada yapabiliyorsan her yerde yapabilirsin. Nefes al. Derin, yavaş. Tut, bırak. Bir daha. Vücudun gevşiyor. Kaslar yumuşuyor. Zihin boşalıyor. Sadece sen varsın. Ve bu an, bu huzurlu, sessiz, mükemmel an. Antarktika çok uzakta, binlerce kilometre ötede. Ama aynı zamanda çok yakın, zihninde, hatıralarında. Ve her gece oraya dönebilirsin ya da başka bir yere. Tarih sonsuz. Ve sen her gece onun bir parçasısın. Gözlerin kapanıyor. Tam olarak. Işıklar sönüyor. Dünya uzaklaşıyor. Ve sen uykuya dalıyorsun. Derin, huzurlu, Antarktika buzulları kadar sessiz bir uykuya. İyi geceler, tatlı rüyalar. Ve yarın yeni bir tarih yolculuğu için yine burada buluşalım. Çünkü tarih bitmiyor. Ve sen her gece onunla birlikte yolculuk ediyorsun. Uyumak için sıkıcı tarih. Her gece, her zaman. Seninle. Şimdi uyu. Rahatça. Güvenle. Antarktika'nın buzulları gibi sakin ve sonsuz.